Chaka ango buya. Soma Ntobwate ango. omomura okorokwa Arati ore omomura omoke sana, Eh. omuya okorigia chikura, lakini bono obure ogwancha oirire chikura. Machogu nere nachete, ntoramanya lakini obogabana borabwo bore aseee Omingo Magara gose Momoima, noo omogambi akorwa ase abanto abwo bonsi. Raila Odinga nere okorigia obogambi, ka abanto bande baramoe, nabo bakonyora chikura. Lakini bagoaka boka naintwe ntokonyara, Nyasae oramoe. Basi tiga ngotebie bono omomura ogo noro omoke iga, rigia chibesa kore omoke yaya. Tiga gwechanda mono, omokungu omoe endagera, Igo tori omonto echanda mono na abakungu. akoroserie endagera omokungu nkwanyuomire, mogorere ebinto bionsi akoroseria, agokorotebi karibu sana ase esabari. Kwaragera okobokima kwaigota, omosacha akorerwa buna eng'ombe egokamwa bosa. Namaene. Na aye tonya kwomana rioka rioka, okonya koreta amang'ana amange, okonya gokora ebinto ebinge. Eh, ng'aki Nere gwateba? arorekane, ekiagera omokungu oyo atakeiri onya komwomani rioka omoyo oye gokora. Abana bago kwanyorire baragerie. Naye okwaberire naye tokona kogenda genda onya gokoboria amang'ana amange, karue orende, karagwo. Oruro oruro oyo. Naende kwamanya gocha. Onye mama omino kwamoa ebibeso bike igoro aria, onye tobwati chibesa yagora ribati erimo erimo obeke igoro aria, agoika sarasini oagache enyomba, ogite epesi iga, obeke Bono, ogore ng'aki- akamori otuguta oo, Ng'aki inde Bakona korisia. tiga riswali. Eh. Ng'aki okwanera abakungu abachandete abasacha. Abakungu na abagambi nkabasomi nkabatebia barende abasacha, mbang'anchete, naende mbabwatera bo. Ekiagera rero norigereria buna abasacha bagingirwa, omanyete riratebe Samusoni ng'a tiga nkogingere etukia egesaku kiaye rire. mbagingere etukia. Buna bagingere etuki, bono amang'ana ande taiyo abasacha mbororo. Iga abasacha twarorobire. Eh, abasacha nabo mbuya. Abasacha aba togoituga. Basacha aba mbari goitwa na omosacha ogoita omokungu. Naende karamanye omokungu, Eh. iga are chini ya urensi asore momenye komo. Lakini ogotiga chini ya urensi takomenya asore. Mm. Ekiagera nere agakweberera. Igo igo toremererie toitune intwe. Ee, remereria kwanyora omokungu ekei Nyasae agokiina. Omosa- Ogotunguria mono ogosarigwa oo, Omosacha na omokungu nigo otakeire koba igoro ake. omosacha. Ere na abakungu rero nabo bare igoro. Ee, lakini naye tomoremi buna eng'ombe. Eh. Naye kore egasi egiya kwamoa akabesa ogora kende, Eh. orete akasukari mokonya konywa. Iga.